Alright. Labas na si Mimi. Bye-bye. Bye-bye. Labas na, Mimi. Ayaw mo ako palabasin? Labas, Mimi ba? Bye-bye. Wow, grabe jump ba? Bye-bye. Grabe yung talon. Wow. Goodbye. Bye-bye. Isa. Bye-bye. Narangan niya ako. Ayaw ako labasin. Bye-bye. Bye-bye. Yan na, alis na ako. Bye-bye. Alis na. Bye-bye. Alis na ako. Bye-bye. Bye-bye. Sige na, bye-bye. Sabi na, alis na, Mimi. Bye-bye. Bye-bye. Ang ba yan? Ganito na naman tayo lagi pag aalis ako. Bye-bye na, sige na. Hindi ako palisin. Grabe, ayaw ako palisin. Hindi na, bye-bye. Bye-bye. Banana pa talaga siya. Bye-bye na, alis na talaga si Mimi. Wala na magagawa. Grabe yung jump lang. Bye-bye, alis na si Mimi. Bye-bye. Bye-bye. Sige na, alis na si Mimi. Bye-bye. Bye-bye na. Sige na, alis na ako. Bye-bye. Bye-bye, alis na si Mimi. Bye-bye. Bye-bye. Yan na, alis na ako. Yan na, baby. Alis na, alis na. Bye-bye. Alis na ako.